Buna bono Building and Construction, gose obwagachi abwo ase bakwegeria obwagachi bwe chinyomba naboigo ebiwanda ao ao. Korwa bare ecourse ya Version, Design, Garment na Dressmaking gose obosoni bwe chianga nebinto ao ao abwo ase bare namba eyemo ase ogotwara chimachine chi'ekerero nebinde ebinge. Nkoegeria bare amang'ana a beauty and hair dressing. Aiga nkoegeria bare igoro ya pedicure, manicure, barbering, braiding, plaiting na ayande amange. ICT. Aiga noo einstitute eye ebwate chikompiuta na ebinto ebinge bi'okwegeria ICT goetania sukuru ende yonsi ere ase orogongo roiga. Ase amarieta nkorokwa Albert Omariba, Omwalimu omonene o Getwebe Technical Training Institute. Eserekari yakorire buya sana ase ogotoa einstitution eye gocha ase aya, ase eng'encho etagete komenta ochusi ase abana baria bakure esukuru ase chisemi chia obofundi, nababoririe morete abana baye gocha ase esukuru eye, erinde banyore chisemi echi chia obofundi. Mbuya mono. Boigo nkwegeria bare electrical engineering, power option boigo neroro ase bakwegeria igoro ye chinguru chi'omorero bw'estima na kobeka chinguru echio ase emechie ne chikampani ao ao. Secretarial na plumbing gati ye chinde chinyinge buna bono social work, human resource management na nigo bakorwa chikosi echi ase ebirengo bia arts and gose short courses, certificate na diploma. Nigo ebwate aborokia babwate obomanyi bw'ebirengo bi'igoro mono, na mbaetire neoizare iga. Megeria aya iga nabo onde bwensi akwegerigwa. Inchuo bono otari kobwatia kegori, otari kobwatia nomomura ore gose nomoiseke. Gitwebe Technical Training Institute nigo egotoka ekilomita eyemo yoka korwa ase omochie omogwagwa ase epaara enene y'elami ya korwa Ikonge kogenda Chebera. Inche Kennedy Mong'are Ongaga, a Dean of Student, Getwebe Training Institute. Igaa ekero kwaretire omwana oo Getwebe, security iga ere guaranteed. At present, abana tobwate mia sita in all the departments togosoma. Naye onyorire koreta omwana atware skills tokonye Kenya yetu. Mbuya mono. Ase amange bakire esimi ase enamba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, Skills for Self-Reliance. Amang'ana amayia, eriane nkorokwa Dipo na Asanya, nori togendete kobateranera ase ensemo y'ebimanyero nigo akorokwa Vanessa Nyaboke, togende amo naye goika omoerio aria twakwariganeirie ase engencho ye rituko eri iga. Gochaka omorai bw'ense ya Kenya Doctor William Samoei Ruto nigo agendererete gokwanera esabari yaye ya Singapore gose kwegerera enkwana yaye y'okoira ense ya Kenya ense ya Singapore ase ogokora amagenderero chinsemo ao ao. Gokwana yaiga ime y'ecounty ya Nyeri nababwatani b'ekiama kia UDA Grassroot Mashinani nigo abaenekeirie koenekia ing'a Kenya ngoikere ekerengo keria egwenerete ki'amagenderero naboigo emeroberi abwate y'okoyesuguma bosio nigo ere emiya. Na hiyo National Housing Corporation tulianzisha. Wakati mimi nasema mambo ya Singapore, watu wanaona kama ni mzaha. Mimi rais ama prime minister wa Singapore Alinitembelea, nilimwalika 2023 nikamwalika akakuja Kenya, nikaketi chini na yeye nikamwambia, Mheshimiwa, Singapore na Kenya walikuwa karibu sawa 20, 1963. In fact, let me tell you, Singapore was a slum kama Kibera. Kwa wale ambao mnafuatilia historia, Singapore was a slum worse than Kibera. Watu walikuwa wanapiga pombe hapo, wanachunga nguruwe, mwingine analisha kuku nini hapo kwa kona, pombe hapa Singapore. Ukiona mapicha ya Singapore ya 1963 leo, nchi ya Singapore is in the first world. 97% ya wananchi wa Singapore are home owners. Hapa Kenya mahali tulikuwa sawa na wao kwa ujenzi wa manyumba, hapa Kenya watu milioni 7 bado wanaishi kwa slums. Home owners ni watu wachache. Slum ya Kibera ndio hiyo bado iko. Nyinyi mnanielewa? Na hakuna miujiza wamefanya, ni kupanga wamepanga. Gotigana na roboti rwo murae bwense igoro ya Singapore, omugavana bwe county ya Embu Cecily Mbarire nigo boigo arorekanire komochia oyo kabeire omokonyi bwo murae bwense omokoro oyu boigo oro murae bwe kiama gia DCP omosike Rigathi Gachagua asokogenderera komochia eserikali inse y'oborai bwa Dr. William Samoei Ruto ase boigo abaenekeire abamenyi be county eywe sabatebirie ng'a nachikobwatesia omorai bwense Dr. William Samoei Ruto ase ogoikerania endoto yaye gusa amagenderero aria abete gakoria chira anene chingaki echiga arabisi buna omorai bwense o gatano. Nyinyi ambao mmechaguliwa hapo, na kwa sababu we are going to go up to the constituency level na kutakuwa na chairman. Chairman mwenyewe, Your Excellency, we are requesting ukikuja huko unawapatia nafasi hata wao waongee. Na wewe kama ni mzee unavaa tai ya yellow ya UDA. Kama wewe ni mama unavaa cape ama t-shirt ya UDA. Lazima jameni, tuanze kuonyesha watu kwamba tunajivunia hii chama yetu. Na mundu ndakamuonithie guoya. Nĩ mũraigua kĩembu kĩu? Mũtikeguithue nĩ mũndũ guoya. Mumwambie apotelee wapi mbali. Sisi ni watu wa UDA kufa kupo. Si alikuja hapo Embu juzi kutushtua kule mbele. Tulimwambia susi hapa huku ni two term bwekse bwekse wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende, na tukamuingiza ndani. Alirudi bila chochote, akaanza kulia. Kwa hivyo nataka kila mtu mkae ngangari, msiogope. Tunajua serikali imefanya kazi, tuongee mambo ya hiyo kazi serikali imefanya, na tushikilie President William Samoei Ruto bila uoga yoyote, na mutikainaine. Kama muko na President William Ruto, muko na nguvu, na ndio maana muko hapa kupatiwa hiyo nguvu, murudi mashi Omo waziri bw'oborendi bwaime omosike Kipchumba Murkomen nigo bona akwaneire eganga yokobwaterana na eserikali enene nabo ne chiserikali chie chikaunti ase okorwania ebinyugwa biria bitancheiri nabo igo gosiria amariogo yogotindia ime yense ya Kenya. Gokwana yaiga ime ye county ya Mombasa nigatebire okobwaterana buna eserikali nabo iga abamenyi bense ya Kenya gose chinsemo ao ao nigera abe buya ase okorwania ebinyugwa ebiga ebi biarorekanire gosiria amagima ya abasae abange ime ase ebinyoro. Nabo igo komenta nabyo niga akwanera emiroberio babekire buna eserikali ase okwenekia ng'a obwamate obuya mborororo korwa ase abarai baria b'ebinyoro goika ase eserikali enene erio kogenderera gosukia amagenderero chinsemo ao ao. And I must say that a lot of work is going on. And because the president has declared that this is the year that this is the year that we must work to eliminate the problem of drugs in the country, I have shared the strategies with the leaders, some of which, as the governor said, we are not going to discuss openly here. But our focus is to deal with those who are engaged in commercial uh, uh, dealing with drugs in commercial quantities and also dealing with high drugs like heroin, cocaine, and other synthetic uh, uh, drugs. Our effort uh, is to ensure that um, our, our work is to ensure that we eliminate, arrest the main uh, traffickers, the uh, transporters, and as the president announced, we are going to go also not just for the drugs or not for arresting them, we'll go for their properties and to make sure that those properties are sold and the resources are used to build rehabilitation centers. In this quest to get also services closer to the people, we have, as a ministry, we have agreed that all the sub-counties must have offices for um, uh, civil registration so that the birth and death certificates can be gotten or can be uh, given to the people closer. It's been, uh, there's been a paradox where IDs are closer than the birth certificate, yet the birth certificate require uh, involve very young people. So we want to make sure that all the sub-counties will have an office to start with for civil registration. On the part of uh, uh, registration of persons, which is National Registration Bureau, which deals with identity cards, uh, there are nearly 500,000 people in Coast Region who are of adult age and do not have IDs. We have uh, agreed also with these leaders that we will deploy our live capture machines, and these live capture machines are going to be used to facilitate registration. And uh, we have asked the leaders here to work with us, with the national administration, to make sure that those people who require to be registered are registered. It's not about only, you know, voting. You know, people think about registration and ID uh, based on elections only, but remember that Ase egeikaro kiariganigwa nabajumbe korwa orogongo rwa Coast anene chinsemo chia Mombasa, nigo omogavana o Mombasa Abdul Swamad Nasil akwaneire okwerikia kwaba okwerikia koba abaaki chikura naboigo okobwaterana anene kw'abamenyi korwa ase chinsemo echio erio konyora amagenderero ane korwa ase eserekari. Ng'aki echio boigo nigo arorekana kagokwanera gose nigo akwanerete igoro y'okobwaterana n'eserekari buna ababwatani korwa ecounty ya Mombasa erio kobera ase emesa eria enene y'eserekari enene anene ase ogotwara enkwana y'okonyora amagenderero chinsemo ao ao anene chinsemo echio chia Mombasa ase atebire ng'a inere enchera eyemo yoka erakinie amagenderero orogongo orwe ase okobwaterana n'eserekari. Huu mkutano wa leo ulikuwa ni mkutano ambao kwamba ulikuwa umeandaliwa na wabunge wa Pwani, uh, Coast Parliamentary Group kupitia kwa Waziri Hassan Ali Joho, na uh, hii itakuwa ni mwanzo wa kuweza kuonana na wizara uh, nyingi tofauti tofauti kuhusiana na mambo yenye kuhusiana na wapwani kwa jumla. Uh, katika lile ambalo kwamba lilozungumzwa kuna mambo mengi kuhusiana na mambo ya usalama, mambo ya vita dhidi ya madawa ya kulevya. Kuna yale ambayo kwamba tunaweza kuyazungumza hapa, kuna yale ambayo kwamba si ya kuzungumzwa hadharani, lakini la muhimu zaidi ambalo nataka kuweka msisitizo nalo ni kuhusiana na mambo ya kurejista watu wetu wawe na identity cards. Um, ni jambo ambalo kwamba najua kuna wengine linawatia tumbo joto ya kwa mwishowe watu wetu watakuwa ni wenye kuhesabika. Kwa muda mrefu sana watu walikuwa wameumia sheria ya upande wa pwani na upande wa uh, nyingine kama Northeastern na border counties zilikuwa zinaumia kwa sababu ya sheria ambayo kwamba ilikuwa si sawa na wengine. Sasa tunaona kwa tunajaa mitaani, tunajaa katika barabara, lakini kujaa kwetu halijazi kapu la kura wala kapu la maendeleo ikiwa hatuwezi kuhesabika. Kwa hivyo uh, katika jambo ambalo kwamba uh, mimi mwenyewe binafsi kwa niaba ya Mombasa ni kuhusiana na hilo jambo la identity cards. Mwaka jana tulifanya mpango, I think ilikuwa ni around October, tukafanya mass registration. Uh, tuliweza kupata watu takriban 9,000 na karibuni mwezi huu tunafanya uh, mpango mwingine na wizara and uh, nitazungumza na magavana wengine pia waweze na wao kuweza kufanya pamoja na wabunge ili pwani nzima tuwe na idadi ya kutosha. Mwanche omorigereria oroboti orwo norwo rogotoikia omoerio bw'ekeonga chinsa isano na ibere chia bono omogaso twabere togosanga amo naye aria twakwariganeretie ase emesa y'amang'ana amayia. Genderera kobwatia emeroberi yonsi y'egetaseni kia Getembe erio onyare kwegokia onyare gosemigwa naboigo onyare kwegera amange korwa ase egetaseni eke gekobwatikana nemeroberio emiya tokwariganeretie naboigo chinchera ao ao chi'ogwekinia. Aa, eriane nkorokwa Dipo Nasanya, oria twabaterana ase ensemo y'ebimanyereri nigo akorokwa Vanessa Nyaboke, na eproducer yane korwa ase ensemo yende y'estudio, Atsan bakobwaterana na Matundura, oyio orenge magega ye chikamera. Nigo nabaganeire chingaki ching'ororo, toumerane chinsa ikomi, tonyare koaumerana na gosanga aria arabe gatoikeire ase emesa y'amang'ana amayia. Nakoganeirie obotegereri na oborigereria obuya.